Pimusay nga dimmanon iti may sa balay pagagasan iti dati abise mayor iti Ilia Santo Domingo ani Anthony K. E. Purisima wenno mas amamo itinagan a Tony Boy 55 iti tawen na naasawaan nga agdaed iti barangay Baconero iti metlang natakamat nga ili kalpasan ana paltupaltugan iti maninupat adaras anakatirwan iti naduma-duma a paset iti bagina. Sigon iti imparwar nga investigasyon dagiti kaming iti Philippine National Police ti Ili Asal Indeponso agdama nga makipatpatang iti biktima anike ken iti maysa nga babae amanagan iti Arlene Tobon Tobon 26 iti tawen na iti likudan iti upupaan na nga apartment ket dita nga ginundawayan da iti biktima nga pinaltupaltugan dagiti dua a masuspecha nga saan pay lang a mabigbig. Agarop alas 9:10 idi napalabas nga rabii a napasamak maudi nga aldaw iti bulan iti Enero. Bale ti araramidin mo itata ke agkang kantakang pala ti follow-up investigation kun tata adad ni jikadwa ni Apo Anthony K. Idi rabi nga ni Arlene Tobon nga alalami ti statement na regarding din napasama di rabi. Kalibre 45 iti mapapati nga naaramat nga armas apaltug babaen met lang iti talong a kapsula ana recobre ken caliber 9mm gapuanan met lang iti 5 a kapsula ana recobre dagiti kaming iti suko wenno scene of the crime operative. As of now awan pa lang ti may bagami ta agkantak kami pala ti thorough investigation regarding the napasamak barbareng addam extracteo nga information kani Arlene nga Tobon. Pinasigitan pa itinatakamat nga hepe Police Senior Inspector Jose Abaya II nga aginggan ita nga gundaway awan pay lang iti maibalinda nga maibaga nga suspect ore man no adda nakakita ket saan damet lang a mabigbig no anya iti katatao dagiti dua a pimbaltog ken iti biktima. Ngem nakuna iti opisyal ore no kasta nainget latta iti investigasyon nga patpatong palda tapno maited damet lang iti hustisya ken iti pamilya a napanawan iti dati abise mayor. Na awan ang ko nga maibaga nga adda ta ti ikuada ta jirabi ke dadalang dia nga agin istorya na awan pala ti kami no adda update di investigation mi regarding no adda man relationship da inform kay tulata. Pinatas nga len iti press corps iti panig iti maitutudo nga kapatpatang iti suspect ani Tobon bay anapasamak iti krimen. Ngem dita nga nagketket nga nagsarita gapuanan ti saan nga napakpakadaan amadi amarikriknana. Ngem dita nga nakunana nga mangted tomet lang iti palawag maipapan iti napasamak inton sumarsaruno nga aldaw. Ryan Pardo, Core TV News.